Билюлугар бе жылытнын жарктынар жон Аксан Албир үлөсүрүнөн жоңгон өнөң оруу тине теңе бе продукциятын таргаты кайсканынан барар. Маннан би быйылгыттан бүлүүгө промышленный зона дээн терилли. Бул эле хайдах быгылаактык барарын инвестиционный сайды уна предпринимательство министри Антон Сафронов билсе рабочий сырын ордо. Эльвира Шадрина 2009 жылдан бүлүк оротугар парикмахерске өңө арахын оңорор салон арынан үлелир. Кени билигин номну атагар турбу туруктаг урбанит. Онун бизнесин кеңетен салгы сайдар буланнах. Онуха республика сударство түттен үлели сылжар урбаниттерге көмө баары болун деген багасаналах. Мен билин спа салон арыярыбын онун үлели үле бара турар. Эки үле хети үрөттөр айтчабын. Онна тоо билинге катчы үп өттүнөн кулу бара финансы көйөннөгөнө. Аны күхүн арылдыяга үчөйдек ити капитальный ремонт кенеттен. Онтон Иван Егоров бүлүлугар пластик түнүгөн оранта харар цехтаг согото урбанит. Кени аңардас түнүгөрөн орутунан жарыктанмакка тутуу үлетигер эмие ылсан үлелехер. Подрядные үлелерге эч аксандарга эң кеттен үлелабыт. Муну бу мандык бу устиүгө тахтыга тоттар ажабыт бу. Основной направлением атан туу алпа эпитим буду пластиковый түнүк. Анна бен сыяктарын үлелабытым бе сылым болла. Игорь Лашкол урбан эгетер кирбите хүрбе 5 сылттан тагыста, онтон 2 тыхынча 3 сылттан бетере, бит онтон оңохуллар араз тутуу материалларын оңуруннан жарыктанар цех үлелетер. Этот основной потребитель это большие стройки, дома, школы, больницы, садики. Вот в основном тут все, что построено, ну процентов на 70 за последние 10 лет из нашего материала. Эти курдук бүлүлугар урбандын жарыктанар жана саны сыллата элби турар. Онуха бу маннык оңорон тахарар урбаниттери өйүргө быйылгаттан бүлүүгө промышленный зона бар болууга. Промышленный зона терилле турар. Оно промышленный зонага уже люлейде предпринимателде кире тактар. Сүрүн токтора производствовалары ден туту түтүр болар. Онна эти кыхыны бөлүлер теплицаны ме биркилере предприниматель бар. Ол токтора кайыскалар бейшүндү көрөзөн мет үчүн дүкөрөмүт. Бул эскөтүн фонд местного производства терилер буллана эти вопросторго погружайся гана мыт бухгалтанын төрүлө атабы. Уркус ылдарга саңа сагылыр урбаниттери өйүргө улахан болгомто уруллары бүт боллагана билигин үлели сылжар бээлерин кыхтарын көрдөрбүт урбаниттери өйүргө эннекетин саңа терилер олохтоо коңурун тахарыны сайыннарыр фонду түттөн эти вопрос көрүлүөга. Анна Васильева, Никентий Колесов, Саха телевидениета, Бүлүлуга.